Mis vandaalid siin käinud on? Siin on, tundub, et siin on käinud mingid Nissani drift-tiimi mehed, kes sõidavad S-idega, mitte Z-idega. No tere! Martini autoehitusepisood algab, aga enne tuleb rääkida videosponsorist, kes aitab Martinil ka natuke autot ehitada. Kes aitab ehitada sul? Ja kes paremini tutvustab täna sponsorit kui IT-mees isiklikult? No muidugi. Martin IT-mees Surfshark on meile appi tulnud. Vaata, meil on manuaalselt pätid siia sisse roninud ja tahvli peale sodinud. Aga kuidas seda vältida internetis? Internetis on see lugu, et eriti tähtis on see, kui sa oled kuskil avatud EF-ides ja saadad seal mingid tähtsad andmed, et panga ülekandeid või midagi, et siis sinu andmed võivad lipsata sealt läbi ja keegi sealt kõrvalt kuulab, vaatab pealt, võtab need ära, aga Surfshark pole mitte ainult mõeldud privaatsuse jaoks, vaid tegelikult on seal igasuguseid ägedaid trikke veel sees. Näiteks ta peidab ära need tülikad reklaamid. Pop-up reklaamid, viskab ette, telli mind, vaata siia, kliki, osta seda. Igal pool, jah. Ja tegelikult nüüd on uus feature on see, et sa saad ainult osad programmid lasta Surfsharkist läbi, aga osad saab mööda lasta. Aha. Et ise saad valida. Ja siis ma tegin siin ühe katsetuse. Ma panin Surfsharki endale käima. Võtsin pileti, lennupileti. Kuhu? Saksamaal? Ma võtsin kusjuures Amsterdamist Chicagosse, täitsa lampi. Ja siin paremal pool on siis tehtud see, kui ma olin Surfsharkiga, olin sisse loginud, olingi Hollandisse, nii-öelda Amsterdamis. Ja see põhilend, mida ta pakub meile siin, on 700 €. Aga kui ma läksin Surfsharkiga Jaapanisse ja ostsin sealt, siis on 668. Aga vahet ei ole, kust riigist sa seda lennupiletit ostad, on ju? Tasub katsetada. Tasub katsetada, aga jah. See ei pea jaapanlane selleks olema. Ei pea. No põhimõtteliselt on jah, et IT-mees teab rääkida, et osad veebibrauserid võib-olla teevad vastavalt religioonile muudatusi hinnakirjas. Vastavalt regioonile võivad teha ja vaadata, üldse koguvad sinu kipsiseid asju, kõiki asju, aga Surfshark aitab kõigest sellest mööda minna. Kust ma neid küpsisid kätte saan? Tegelikult kõik süsteemid koguvad sinu kohta andmeid. Nii Facebookist kuni kõikide, mis iganes kohtadesse käid. Ja see teenuse pakkuja, kes sulle interneti annab, sinu riik, kõik asjad, nii et Surfshark aitab kõigest nendest mööda. No võt, siuke asi on Surfshark, vampiire ja sooduskoodi lingi leiate alt niimoodi, et kasutage, kui te ei taha, et teie kohta küpsiseid kogutakse ja keegi neid küpsiseid sööma hakkab. Ma mingi tead, küpsiseid ma võiks endale võtta. Et seda nalja ma olen isegi tundnud, et ma kogemata tegin selle vea ja klikkisin Facebooki reklaami peale ja siis nüüd ta peksab mulle viimased 3 kuud, et ma ostaks seda asja. Aga mis asi see oli? Võt seda te ei saagi teada. Niimoodi, et vaadake nüüd siis tänast videot. No nii, Nissani ehitusosa number 2 hakkas pihta. Magnus hakkas nakerdama ja testib uusi asju siin. Tal on siuksed ägedad tööriistad, millega saab neid ilusaid auke teha pleki sisse. Siis me rentisime selle nakerdaja. Sellega saab siis pleki lõigata, ja siukseid nurkasid, teravaid nurkasid keerata, mida relakaga ei saa. Et katsetame, et äkki peaks endale ostma ka, et enne mõistlik ikka rendist võtta. Vahepeal, kui mina olin siis reisil Saudi Araabias, on käinud meil kohal kraasigrupp,
Nad on lõiganud ära siis, nagu nägite, üleklaasid, esiklaasi. Siin on näha, et siin on, kuna sellel autol oli küljepauk, on seda klaasi juba vahetatud. Siin on mingi väga kahtlane möks. Et see tuleb põhimõtteliselt näpuga hõõrudes juba lahti, et see ei ole küll õige klaasiliim. Ja tänud siis klaasigrupile, võib-olla liimivad ikka tagasi ka mul esiklaasi. Küljeklaasi enam ei lähe vaja. Ma tegin natuke puhastustööd kaamera väliselt, juba sain pahandada Kareli käest. Aga natukene on veel teha ja täna hakkame auke kinni panema, puhastame, suur ülemus vaatab sealt ülevalt. Kõik okei? Kõik okei? Nii, ühesõnaga, mul käisti filmida ja vaatasime viimase videol ka, et inimesed pigem soovivad ikka detailsemat videot, et eks ma siis proovin. Karel on alati harjunud seda tegema, mina ei ole, et vaatame, ma ei tea isegi, kes praegu rekordib, ma loodan, et rekordib. Okei, hakkame pihta vaikselt. No nii, Martin on ka tööriided selge saanud. Proovib ka kuskilt otsast magusale appi lennata. Ilmselt hakkan sealt eesport midagi tegema. Proovin siia paar tükki ära. Oi, paar tükki valmis lõigata. Suur boss tuleb ise jälle kohale. Lapid peas, editib videot. Ja, härra YouTuber, kuule, kas ma saaksin need talveklipid su telefonist, mida sa filmisid? Aha. Mul telefon üleval. Ma olen täna tööl. Sa oled seal välitöödel, ma olen kontoritööl täna. No ma teen käed mustaks. No tee käed mustaks. Magus siin harjutab tiigimist väikse õhukese pleki peal. Ei ole sama nagu lasta 5 millist ilmselt. Kas Magnus on hädas või? Kas ta tunnistab, et on hädas või? Hädas või? Õpib või? Õpi, vaata, selle auto peal ongi hea õppida, siis Pro-klassi auto peal saab ilusti teha. Kui selle auto peal on ühe korra juba õpitud. Sul ei ole enam plekki kinni vaja keerutada. No ei ole. Õnneks. No jah, vaatame äkki sinna ägeda tule valgustuse Karelitsus pime on kaamera jaoks muidu. Ja ma arvan, seal on ka hea võib-olla. On. Sinu tuli tagant näit seni on okei. Muidu on see, et maskil tumedaks ära ehk siis tagant selle tuleb valgust peegeldamist vastu. Siis kui tule pole vaatad, läheb ka mask tumedaks. No jah. No proovime selle kere siledaks ära saada selle episoodiga, et paneme paar pleki paika ise ka äkki oma käega. Äkki see on ise ka keevitust käes hoida korra? Kas selles episoodis puuri ei saagi näha või? Tulebki ainult aukude lappimine või? Ei no puuri viimist võib-olla saab või vähemalt auto ära pakkimist treila peale näeb, aga kes teab, millal ta sealt puurist tagasi tuleb. Loodame, et tuleb muidugi kiirelt. No loodame. Üldse ennast enam. Vanad kaamera käib. Tiigi pealt miigi peale. Kohal tulevad augud sisse. No nii, Magus pani küljeaugud kinni tiigiga. Üks ja teine. Hakkasime eest auke panema. Ma tegin seal natuke puhtaks ja Magnus hakkas keevitama, aga argoon sai otsa, nii et nüüd oleme vana hea miikkeevituse juures jälle. Ja paneme eest augud kinni, siis teeme veel puhtaks asju ja hakkab täitsa looma, ma arvan. See on lihtsalt siuke rõve töö, kõige hullem töö.
varsti kui puur ja värv on peal, siis on juba ilus ja siis hakkab kokku panema. Ja mingi vend teeb siin. Teed seal? Siili otsin. Mees otsib siili. Tal ei tööta see soojendusmootorid ja asjad. Hea lahendus on siin. On seda BMW ikka vaja? Ei ole. Ei olnud, jah? Enam ei ole vaja. Lund ka ei ole enam. Talvega pole. Talvetriiht. Jah, Nissan tahab veel korralikult paastamist. Ees lähevad suuremad ajud kinni ja väiksemad lähevad selle alumiiniumteibiga nii. Ja siis värv peale, tähendab puur ja värv peale. Ja siis hakkame kokku laduma. Tundub, et kui see taustad täpselt all on, siis ta vist ei keevita selle koha peal. Magnet. Sest mul oli 2 kohta, see koht siin ja see koht seal, kus vaatasin, mis jama on? No ei võta kinni, noh. Jumala valesti, vale koha peal üldse kuradi paaks seda leeki ja värki. Vaatasin magneti ka sama koha. Siin läheb suur see õhufiltri võtt ja siis väiksemad torutõud ja kõik lähevad kinni. Siin olid kliimatorud, tegid külma, enam ei tee. Enam ei saa kuskilt siit õhku. On see õhk, mis autos on ja sellega peab leppima. Olgu ta siis kuum või külm või mis iganes veel vahepealt. No nii, uksed on külge saanud. Väike struggle oli mul enda asjade ümber tõstmisega, ilmselt nägite seda timelapsist, et ma vahepeal seal võtsin asju lahti uuesti. No põhimõtteliselt hakkab looma ju, mis sa arvad? Noh, mind ei ole siin olnud natuke, Karel on puhkamas käinud, Martin on tööd teinud, toonud drifti jumalale siin neid ohverdusi, vahepeal on kasutatud autole mingi plaadid, mis nüüd on? Saab valsi tantsida autoga või? No, sul enda autot on ka lükata, vaata. Need on päris huvitavad, jah. Ei taha käima panna ja korraks siin, et natuke tagutada. Nii, kas auto nüüd on valmis siis, et viia keevitusmehe juurde, et kõik augud on siin kinni pandud, mida vaja ei ole. Mootor on maha võetud igaks juhuks. Uksed sai sellepärast ette pandud, et saaks teada, kui kaugele võib teha siis selle torukaare nii-öelda. Tuleb see NASCAR stiil või? Ei, NASCAR ei saa siia autosse teha, kuna tagasi S-painet ei või teha. Kuna see tagumine raam istub siin nii tagasi ees, siis peaks nagu uuesti sisse painutama. Aga tänu sellele, et Nissan sellise imelike kujuga, siis seda ei saa teha. Originaalpeeglit saab isugi sinu fiiberuksega kasutada või? Üks peavalu vähem jälle ja keegi jookseb neile pihta ja läheb paigast ära või? Nagu minu auto, meie hädal on see. Eile paigaldasin teid, no ma ei tea, ta ei ole võib-olla väga solid, aga äkki kui klaasid ja asjad kõik juba ära paneb ja ära seob kõike omavahel, siis võib-olla on mõrem. Ja vaata, minu autol on alati niimoodi, kui keegi boksist mööda läheb, siis on alati peeglid paigast ära. Ise ei saa seda kuidagi reguleerida. Ei saa. Siis näitad sealt, aga keegi ei saa aru ka, mina ei saa kunagi, kuhu poole sa tahad seda peeglit. No jah, see on see väiksed asjad, mis ajavad natuke närvi, aga nendest saab üle, iga kord saab peeglit reguleerida, näitad üles, näitad alla, näitad nii. Mida veel siis huvitavat ära tehtud on? Mine istu autosse, näita, kuidas sa sõitma hakkad siis. Seda on nähtud juba või? Ei ole. See ei saa uksest sisse. Mul on trossiga. Ma saab ukst lukkugi isegi panna. Oho, ukse lukkust seda peelt kinni keevitada. Et sul rappudes ja sõites see uks lukku üle kogemat. Selle käsipiduri plaadi tegi ka Magnus ära siia. Keevitas, väga ilus õmblus on. Tiig. Ei ole tiig, kusjuures. Ei ole või? On siia gaas otsa. Gaas sai otsa. Kurat, argoon käisk. Siia jah, ma mõtlen, et vaata puur ei ole, et kuidas pidi nagu sisse peaks istuma praegu. Praegu istu nii, kus tahad. Iste natuke on lahti. No. Trihtib juba või? Jah, päris naljakas tunnen. Mul on endale tuleb natuke teine iste. Kann on natukene, need on täpselt laiem olema. Pont on kinni vahel. Aha. Aga muidu on, nagu ma ei tea, ma kardan natuke seda ülemist osa siin, kus need torud ja asjad tulevad. Pärast ma pean siin niimoodi sõitma. No äkki ei pea, ne? Selle istmega ongi see häda, et minu autol sai ära lõigatud istme kinnitused, kuna seal oli natuke ruumi, et viia seda natuke madalamale.
aga kuna Martini autol me vaatasime see vaheplaat, mis siin on juba, on ta niigi istmekinnitused madalal. Et kui hakata tegema neid FIA approved istmekinnitusi, siis tehakse 4 kant torust ja sinna peab alla jääma ruumi ja see on päris tüütu tegevus ja see on ümartoru on ka samamoodi, aga 35 milli on juba ta ja need tuleb siia keevitada siia. Aga kuna see põhjakuju on niisugune naljakas, siis ei saa ta täitsa põhja ja siis mu võimust oleks läbi, ma pean siia tegema selle skuubi selle nagu akvaariumi või nendele allveelaevadele. Pikkade meestega on driftis raske, et James Dean on ka pikk poiss, aga 350 sentid ära mahtus ikkagi USA-s. Ma peab mahtuma. Nii et kohe tullakse autole järgi, siis tuleb pruuli vead tulevad järgi. Pannakse autot treila peale. Ma sain aru, et on isegi keevits meie naaber. Et siis nagu läheb nagu koju põhimõtteliselt. Ta sõidab koju peaga autod. Eks siis saame tema tegemistest rääkida, kui ta tuleb siia järgi, et millega mees tegeleb. Peab siin Saaremaa ja Mandri vahet igast asju, nii et kellel vaja on, siis kontaktid ilmselt leiab alt. Ja siinkohal võime veel tuletada, et kapotti peal ei ole, aga kapoti kampaania on käimas, toetusi on palju tulnud ja eks ta kestab siin tükk aega veel, eks me tuletame teile meelde. Umbes 750 nime on küll juba koos. Et pool karelist põhimõtteliselt juba. Väike challenge on siin õhus, kas te suudate siis minu selle numbrite arvu üle lüüa või? See peab teistsuguse kapoti ostma või katuse peale edasi minema. Tehke üle muidugi, mul oli 1600 midagi. Nii et te olete poole peal. Kui 2 tonni tõus, peame karba kapoti. Hakkad laristama kohe siis või? Jaa, küll. Ei larista siin midagi, kokku tuleb hoida. Tin-tin-tin teeme siia reklaamipaus. Nagu me Martini auto ehitusest oleme rääkinud, siis kõigi nime kampaania toetajate vahel lubasime vaheloosimisi. Ja nüüd ongi esimene ports, kes nimesid kapoti peale tegid. Loosime vaheloosis välja Vampiro ja Pusa. Ja saate 350 senti pusa, mitte 370 kahjuks, sest ei ole sellist uut logo. Jah, kui auto valmis on, disain peal on, siis tuleb ka Martinil autoga merch nii-öelda. Ja teise vaheloosimisena anname ära siis autogrammidega Vampiro ja kalendri. Neid kõiki asju saab ka Vampiro ja e-poest soetada, kalendreid ja asju on seal kõike. Ja te jõuate kõik veel teha väikse kapoti toetuskampaaniast osa võtta ja meile sinna oma nime panna ja siis järgmises vaheloosis võib-olla leiate ka midagi. Jah, loosime juba midagi muud või sarnast või midagi rohkem. Kindlasti tulevad ka kõrvalsõidud ja peaauhinnaks oli... Jaa, mul olid meelest juba läinud. Peaauhinnaks oli ju MT Shopi 1000-eurone kinkekaart. No võt! Nii et suur tänu kõigile, kes on juba toetanud, teid on meeldivalt palju olnud ja aitäh ka siis uutele toetajatele, seda läheb meil kõvasti vaja. Aitäh! No nii, auto on siis müüdud, kere on läinud, aitäh kõik, et toetasite. Uued mehed tulid järgi. Läheb Saaremaale. Läheb Saaremaale, jah. Hakkad driftima ise, jah? No, keegi peab konkurenti pakkuma sulle. Jah. Et tõuvatakse auto peale, pruuliveod aitavad teid. Mida sa vead veel? Peale autode? Kõike, näed. Kõike või? Üks käru jätsin maha, käru on veel järgi. Bemm on ka veel või? Tuli Soomest, jah. Vaat kus kaval reist, võtab 2 kärbest ühe hoobiga või? No ühega on juba mõtetu vedada, sest et keegi ei ole nõus väga maksma, aga tuleb tööd teha. No õige. Tee tööd ja vaeva, siis tuleb armastus. Töö vastu. Jah. No kere läheb ise, vaata, hästi veereb, läheb ise peale. Aga see on nii libe, me võime seda tõsta tagant vist vaata otseks. Seda taga otsa saab lükata, jah? Kahekesi jõuatu. Tõsta tiiva äärest parem ülesse korra. Nüüd läheb. Läheb, kus ta pääseb. Nojah, kellel on vaja vedusid, siis pruuliveod aitavad, näed. Telefoninumbri leiate siit kohe. Ja
ma nägin, et maal mees lükkas traktoriga lund ka, kui vaja on. Kahjuks saarlane peab kõike tegema, et elus püsida. Ahah. Talvel öösiku lükkan lund ja päeval sõidame putsiiriga ja Millal sa magad? siis kui jõuab sadamas. Sadamas või? Jah. See praamisõit on ka nii pikk, et tervelt pool tundi saad magada kohe. Täpselt. No võt, kuule. Kus sul need kiled ja asjad on nüüd? Kileta oma jõulumuna ära niimoodi, et roost ei läheks. Õnneks jätsimegi BMW käru peale, et siis siit tagant nii palju sotta. Ja, see on see plaadi vahelt ja siit ei pritsi nii palju peale ja meil on katted hästi ka olemas. Keevitusmees saab jõulukingi või? Saab lahti pakkida või? Ilijane. Keevitusmees on liikunud mu naaber. Naaber, jah? Ta oli keevitusmehega naabrid, vaata hea lihtne. Kui autosid tahate viia, siis on hea, see mees kohe naabri juurde ära viia. Puuri tegemisse nii-öelda. Head teed kullakesele. Palju said raha? Jõudku ilusti Saaremaale. Ma pean lihtsalt raha maksma ainult, ma ei saa midagi. Ei, no on niisugune, iga kord, kui auto puksiiri peale tuleb teha vana hea klassikaline nalli, müüdud, tehtud. Aga sealt pannakse, haagitakse üks BMW veel järgi ja mees läheb konvoiga reis. No, see on ju optimeerib kütusekulusid asju kõik. Jah, nii et näeme selle autoga 6 aja pärast. Täna on meil vana aasta. 29. jaanuar. Ja tagasi tuleb ta loodetavasti veebruari alguses. 29. detsember ikka veel. Jah, 2029 tahtsid tagasi saada. Ma ei tea. Nüüd on Karelil aega 6 aega garaažis möllata. Mis projektid tulevad? Mis möllata, ma vaatasin, su BMW on seal tõstuki vahel. See on lihtsalt... Ei, no projekte tuleb. Tuleb ka minu auto videod. Minu autole on ka tükke tulnud, et Magnus saab tegelikult kuulerit hakata minu autole ette panema, et tuleb uus kuuler. Velge test fittisime siin, teravamad silmad nägid seal ühest videost ära juba. Keegi kirjutas mulle, mis velg seal auto all on. Miks see nii suur on? Aga oranž ka tuleb tuppa või? Ja siis ma tahtsingi öelda, et nüüd uuel aastal Karel uue hooga, garaaž on tühi, loodame, et sula ilm on, saame käru kätte, pidurid peale ei jää ja lähme toome selle oranži kere ka siis uue aasta esimesel nädalal kohe ära. See tuleb kiirelt ära teha, muidu on garaažis ummik. Jah, nii et teie pange like, subscribe, olge ikka, püsige kursis, mida me teeme. Nii et ehitusepisoode tuleb igast vallast. Nii et tšau!